悪いが我慢してくれ。構わん。冤罪なら晴らされるべきだが、仮にそうなると競技会に持っていく首は探し直しになるな。その時は真犯人を見つけてそいつの首で変えるまでだ。明日バードンに連絡を取ろう。だが灰染めのことは伏せる。正直警備隊が味方なのかは不明だからな。けど今夜は灰染めをどうするの？宿には連れて行けないでしょ。おいおい、まさか今晩俺はこの賞金首と二人っきりか。仕方ない。今夜のところは俺とニューラスで見張ろう。候補者様は替えが利かないしな。しかしまさか国王の座を狙っていてそのための賞金首探しだったとはな。しかも連れは騎士団出身者、それに上等な凱旋者まで。お主も何か訳ありらしいな。実はルイを追ってる。ルイ、あの早熟の怪物か。ただ王座が欲しいんじゃなく信念があるわけか。にしても誰もが王になれるか。王の魔法、ただの言い伝えじゃなかったんだな。まあ次の王が決まるまで拙者が生きている保証もない。案じるだけ無駄か。神器臭い話してるな。今晩は狭い車内でおっさんたちと三人か。ぼやくな。自分で残ると言ったんだろう。地獄耳だね。話するときは気をつけましょう。Quelle journée horrible. J'espère que Neoras et les autres vont bien. Pour le moment, allons-nous coucher pour être en forme demain. Ouais, évidemment, je vais pas pouvoir faire ce que je veux. Tiens, tiens. Le tombeau abandonné. Vous avez entendu les rumeurs sur les montagnes de trésors ? N'y pensez même pas, il y a des objets de valeur, c'est sûr, mais c'est aussi la demeure d'un monstre étrange. Ah, le monstre trésor. Alors, selon la rumeur, certains accessoires empêchent de s'endormir. Donc il va peut-être falloir que j'en achète de ça. Cette bête est attirée par l'argent. Faut que je lui lance des thunes. Ok. C'est bon à savoir. Essayer de lui voler quelque chose? Mais j'ai pas de voleur. Pas encore. Peut-être qu'il faudra attendre. Alors, qu'est-ce qu'on va pouvoir faire de nuit? Nouveau? Pourquoi nouveau? Je pense qu'il faut que je me repose de toute façon, là j'ai pas le choix. Puisqu'on est reviendu, c'était ça. Où est-ce qu'elle est la chambre déjà? Dommage, ça respawn pas. Shingo が決する日にまた一日近づく。大砂虫の大群に追い回される夢見ちゃった。完全に寝不足、灰染め。凱旋者でおとなしくしてるかな。あとで様子を見に行かないとね。あと今日はバードンにも事情を聞かなきゃね。でもなんて切り出せばいいんだろう。起きてるか。たった今バードンの使いから知らせがあった。子供が数人消えたらしい。待って、
灰染めは外戦者でしょ。今も縛られたままなら無実の証明になるけど、もし違ったらとにかく外戦者に急ぎましょう。ストロールは？おい、無事か？灰染めはどうした？何があった？酒臭い。ユーラス、お前、まさか酔いつぶれて眠ったのか？確か、灰染めが怖い話を、怖くてよ。一口だけ、そいつの持ってた酒を飲んで。うわ、これはひどい。貴様、頭から水をぶっかけてやる。おい、水場は治ってるんだろうな。うわなんだ騒がしい。そうだ、そいつが脅かすからよ。喋れないように浴室に詰め込んでおいたんだよ。いくら聞いてもわけがわからない。あんたわかる？操縦士が酒飲みか。万一移動中に飲もうとしてみろ。どんな場所でも放り出すからな。ともかく一つだけ確かなのは、灰染めが縛られてたなら外へ出てないってことよね。お前、ニューラスに何を話したんだ？まさか本当に怪談なんて言うなよ。ゆうべ奇妙な音を聞いてな。聞いたことのない異様な足音だった。住民の失踪と関係があれば無実の証拠になるかもしれない。だからそいつに話したんだ。藍染めは嘘は言ってないようだ。霧が濃くて足音の主は見つからなかったが、途中で同じものをいくつも拾った。子供の靴だ。夜半過ぎだ。往来に子供なんていない。兵の詰め所で調べさせたが、消えた子供のものらしい。なら足音の正体が犯人という可能性が高いな。だが万平曰く、昨晩は誰も町の外へ出てないそうだ。出てない？じゃあまさか犯人は。C'est le mec qui nous a missionné. 町の中に。そういうことになるな。こうなるとバードンたちに話を聞きたいが、どこまで話していいものか。全部ぶつけるべきだ。拙者も連れて行け。説得の足しになる。早まるな。賞金をかけた相手のところへ行くんだぞ。下手をすればその場で。真犯人はおそらく連中の身内だ。拙者を隠せば罪人をかくまったと言われてしまうぞ。お主らの言った通り、現実と向き合うべき時のようだ。逃げ隠れしたままじゃ息子も弔ってやれない。はい。とにかくバードンたちに会いに行くぞ。おお、これほど短期間で捕らえてくるとは。どうした？顔色が良くないな。まるで死人にでも出くわしたって顔だ。別に捕まえてきたことに驚いてるだけさ。ありがとう。あなた方に頼んで正解だった。約束通り報奨金を満額支払おう。その前に一つ聞きたい。この事件、藍染め一人に容疑がかかったのはなぜだ？お、隊員が直に姿を見たからだ。モリス、話してやれ。人さらいが起きた夜、ユージフが荒野へ走り去るのを何度も見た。その姿見間違うかよ。大体この辺でユージフの悪党なんて他にいるか。うん、ちょっと待て。ああ、妙だよな。手配書では犯人の種族は不明だった。お前だけ知っていたのか。バードンは驚いてるようだが。犯人はこいつだ。おかしいな。実は灰染めは昨日から拘束していた。つまり昨日消えた子供とは無関係だ。本当なのか？
隊長、隊員の俺よりこんなユージフ野郎を信じるんですか。門番の兵の証言もあるんだ。誰も出入りしてないってな。警備隊をバカにするな、賞金稼ぎ風情が。金だけ受け取ってとっとと帰れ。いいだろう、真相を暴いてやるから首を洗って待っていろ。何です、揉め事ですか。バードン、入りますよ。あ、いえ。今のは聞こえたか。いや、何も。そういうことか、貴様ら。あ、消えたぞ。灰染め、探すんだ。屋敷の出入り口を固めろ。絶対に逃がすな。ダメだ、どこにもいない。灰染めのやつ、急に何なんだ。何か感づいた様子だった。そもそも逃げたいだけなら昨日でもよかったはずだし。この件、バードンはおそらく悪事に絡んでない。黒なのは副官のモリスの方だ。嘘の目撃証言で灰染めに罪を着せたわけだ。追放されたユージフ、格好の身代わりだ。あのモリスという男、警備兵なのに住民をさらって売り飛ばしていたというのか。どうだろうな。夜に響いた例の不気味な足音も気になる。ミューラスの酔いがそろそろ冷めてる頃じゃない。外の様子も見ながら凱旋社に戻って話を聞いてみましょう。少しはまともに喋れるようになったか。お前、そんなに酒に弱かったとはな。おかげさんで水浴びしたらすっきりしたぜ。じゃあ改めて昨晩のことを思い出してくれ。真犯人の唯一の手がかりだ。くっそ、はっきり思い出してきしまった。藍染めの話だけじゃない。俺、この目で実際に見ちまったんだよ。ちょうど藍染めを水場に詰め込んだ後だ。窓の外で霧の合間を動くでかい影を。この世のもんじゃねえ、不気味な影。そう、冥府からの使者だ。子供の頃の俺に恐怖を刻み込んだ童話に出てくる冥府からの使者そのものでよ。震えが止まんなくなって、助けてくれっつってすがる思いで手が酒に。どうどうどう、落ち着いて。仮に本当に怪物とやらの仕業だとして、モリスとどうつながる。灰染めに罪を着せてまで隠す理由がない。確かにな。とりあえず領主の古城についていろいろ探ってみよう。灰染めが消えたのには訳があるはずだ。Ce n'est pas bon, ils disent qu'ils n'ont toujours pas trouvé Aïsme et qu'ils ne peuvent toujours pas rouvrir la porte. On dirait qu'il les fait courir dans tous les sens. Alors quel est le plan? On entre discrètement? Eh vous, par ici. Ils m'ont déjà gratté une journée quoi. On dirait que c'est... Ça vient de là-bas. Ils nous appellent? Que fait Aïsme avec vous? Les gardes de la porte m'ont dit qu'ils ne l'avaient pas encore trouvé. Je suis capitaine de la garde, j'ai le devoir de découvrir, de défendre la vérité. Voilà ce qui se passe. On aurait pu éviter tous ces ennuis si vous m'aviez tout de suite coupé la tête. Vous êtes bizarre, tous autant que vous êtes. Pourquoi t'es-tu enfui tout à coup? J'ai enquêté à l'intérieur. Au moment où Dame Johanna a entrouvert la porte de la pièce, j'ai entendu un enfant crier. Or, Dame Johanna, eh bien, elle n'a pas d'enfant. Quoi que vous ayez pu entendre, il ne pouvait pas s'agir de sa famille. Aucun enfant ne pourrait entrer dans un château aussi bien gardé sans être remarqué. Votre ravisseur se trouve forcément entre ses murs.
Je parie que c'est Maurice, la fouine. Il nous a menti droit dans les yeux en nous poussant entre les mâchoires d'un humain. Maurice ? Non, c'est absurde. C'est Johanna ? Je ne supporterai pas qu'il enlève d'autres enfants innocents. S'il vous plaît, aidez-moi à mettre fin à cette horreur. Je ne peux me tourner vers personne d'autre. Bien sûr. Après tout, si on ne peut pas ramener ta tête pour remonter dans le classement, il nous faudra celle de quelqu'un d'autre de toute manière. On y va, pas vrai, Sik ? Bien sûr. Je vous suis redevable. Nous pensions qu'il était impossible pour un ravisseur de ramener ses victimes au château à notre insu. Sous notre nez, en plus. Mais c'était sans compter sur l'existence d'un vieux tunnel souterrain que même les gardes du château ne connaissaient pas. Aïsme l'a découvert. C'est la cachette parfaite pour des otages. Et Maurice connaissait peut-être son existence. Juste sous le manoir de la dame, c'est osé. Bon, mettons-nous au travail. On devrait pouvoir y arriver à partir de l'impasse du puits au bout du marché, aux bestiaux bruyants. Je dois retourner à mon poste, mais je compte sur vous tous. Bah voyons. Un puits qui mène à un canal souterrain. Tout le monde est déjà parti pour l'impasse du puits. Pour y aller, il suffit de longer le marché aux bestiaux bruyants. Allons, alors terminons vite nos préparatifs. Ah mais ça m'arrange pas ça. J'ai des choses à faire moi. Le problème c'est que j'ai pas d'indication sur les dates. Bon après ça va, il reste quand même 8 jours. J'ose espérer quand même qu'on va avoir une journée de libre là-dessus. Faut pas trop espérer pourtant dans ce genre de jeu, hein, mais bon. Je voulais voir la flotte. Même si les PM c'est plus trop un problème pour le moment. C'était vraiment dans le premier gros donjon, mais on verra dans le deuxième. Il n'empêche qu'il vaut mieux faire des stocks. Ah, c'est carrément un donjon en fait. J'entends les hurlements des enfants kidnappés là-dessous. Nous devons aller les aider. Mais c'est peut-être bien un donjon en fait. Enfin, un gros donjon. Alors voici le vieux puits dont parlait Bardon. Nous devrions pouvoir accéder au canal souterrain d'ici. Les enfants enlevés devraient être là-dedans. Vous êtes tous prêts? Oui. Vite, nous devons secourir les enfants. Alors, guerrier, combattant, marchand. On va peut-être pas mettre le marchand pour commencer. On va prendre la température avant ça. Magicien ou guerrier? Attends, il est quoi lui? Lui il est guerrier déjà. Faut le monter niveau 20 et le mage rend 10 pour faire un guerrier mage. Vous êtes tous les ch'tis d'enfants?例の怪物なのか。
奥だ。あの時聞いた足音が。奥にいるあれがその次です。番犬たちも化け物に。この先には行かせない。ここで一体何をしている？なぜ住民をさらう？なぜ？餌の調達だよ。稼ぎのいい副業さ。兵隊の給金なんかじゃ何もできないからな。金欲しさに子供までさらうのか、ゲドウメ。ユージフ野郎、お前に俺を咎める資格があんのか？お前だって追放されたオチキシだろうが。ずっと穴蔵に隠れてたくせに、急に正義ぶって首を突っ込んでくるな。貴様。いや、そいつの言う通りだ。過去から逃げ、現実に目を背けていた結果がこれだ。命を食い物にするなどもちろん許せん。だが何より許せんのは、家族を奪われる痛みを知りながら穴蔵で儲けていた拙者自身だ。汝追憶にたゆとう一人、憂いを抱える旅人に、立ち止まることをやめあなたは歩み出した。道を選ぶ時です。選ぶ？忘れる道などない。過去は消えない。何かに変えていくしかない。俺自身でも。ありがとう、気高き若者を愛し人。これよりは恐れも不安もあなたの光。何時王道を照らす輝ける星よ、目覚めなさい。我が名は灰ザメノクトゥール。望みは生まれで命が損なわれぬ世界で、泥臭くてもそのために戦おう。すまん、手を貸してもらうぞ。やれ、奴らを止めろ。Non, pas un ninja, je pense plutôt à un samouraï en fait. Moris, Niga-san, doke, bakemono domo. Dou natteru? Ore tachi ni kakawatta totan, koitsu made chikara ni mezameru to wa. Masaka, kimi no eikyou de chikara ga denpa shiteru no ka? Mae ni mou ga itteta no tte kouyu koto? Kono chikara no atsukai kata wa お前が一番長けているように見える。すまんが指示を頼む。これでもかつては特務の騎士だ。すぐに使いこなしてみせる。Salut Mikami。Comment ça va? Pourquoi les autres? Non. Mais il est putain de classe, hein? いただくぞ。貴族として責務は果たすさ。悪は正す。Oh, pas mal. C'est français. Oui, voleur éventuellement. Ah, va falloir augmenter son agilité peut-être, lui.
Enfin, ça va se faire tout seul de toute façon, mais... Si je le mets par contre sur le héros, faudrait monter l'agilité, ouais. Là, j'arrive pas à voir si, je pique un truc ou pas, ça va tellement vite. Mais j'ai pas l'impression. C'est un voleur fantôme, ouais. Bien vu. Ah non, ça va pas commencer. J'ai vu impossible, je sais pas quoi. Bon, bref. Ils disent Aizame. Je crois que je vais l'appeler comme ça parce que je trouve que c'est imprononçable son nom. Aizame. Les villageois vont me soutenir davantage maintenant que j'ai sauvé les enfants. Salut Tidus.俺たちにも目的がある。相手が誰でも手は抜けない。あんたはどうする？カマは調べてくれ。あの方を信じるからこそだ。それに犯人がジョアンナ様をさらった可能性もある。Si je veux réussir à rompre la malédiction du prince, je vais devoir me démarquer durant le tournoi et accomplir un exploit qui attirera l'attention de Louis. Sans compter qu'à part nous, personne ne semble être à même de résoudre cette affaire. Nous devons régler ceci pour les habitants de cette ville, et pas uniquement pour nous. Et un perso de plus, évidemment. ここにいられる期間も限られている。連中は強敵だが、地下にこもって袋のネズミだ。レイリンはフルイドを使わせてもらおう。
À sa demande, j'ai laissé Aizume, je sais même plus comment je devais l'appeler, Aizume, retrouver un peu ses esprits dans l'arpenteur, et j'ai rejoint les autres à l'auberge. Ouais, ça y est, il fait encore nuit. Mais arrêtez de me gratter des jours, là. J'ai des choses à faire, moi. Bon, apparemment, le puits, on va y retourner. I guess. Là, c'est mort, Jesse. il faut se reposer. J'ai du mal à m'endormir, c'est peut-être à cause de tout ce qui s'est passé. Je devrais peut-être retourner à l'arpenteur blindé et lire un peu sous la brise nocturne. すまないが、今は言えない。だろうな。まあいい。こっちも聞けたぎりじゃない。安心しろ。中はただの水だ。拙者は、ユージフ族だけが集っている集落出身でな。ユージフは、この見た目と夜行性の特徴から、他の種族に理解されづらい。数も少なく、政治ではいつも無力だ。だから集落の大人はいつもどの強者につくかで顔色を伺っている優柔不断な連中ばかりだった。拙者は幼い頃からその諦めた考え方が嫌で仕方なくてな。少数派ではなく都会の主流になろうと、とにかく腕を磨いた。やがて努力は実って王都で騎士団入りを果たして念願の主流の地位を得たわけだ。現実は甘くなかった。配属されたのは騎士団ではなく日の目を見ない特務。主流に入ったつもりが主流の中の少数派になっただけ。最後は上の自分本位な判断に従いきれず、あっけなく追放された。そこから坂を転がるような転落人生だ。ついには息子の命すら守り損ね、気づけばかつて一番嫌っていた諦めている有事不足になってしまっていた。だがな、お前たちに会って一つ気づかされた。この身に染みついた疎外感を乗り越えるためには力や地位、そして強い主君が必要だとずっと思っていたが、本当に必要だったものは仰ぎ見る主君ではなく横に並び立つ同胞。友人だったのかもしれん。これから仲良くしよう。お主は自由だな。よろしく頼む。孤高の隠遁者ハイザネ、彼こそ盗賊の美徳を心に宿すの。彼との絆を育てることで、あなたに眠る新たな力が目覚めるでしょう。Le pouvoir de dépouiller les autres。不思議な縁もあるものだ。息子も死んでなければ、お主くらいの年になる。まあ見た目も背丈もまるで違うがな。せっかくだ、その小説拙者にも読ませてくれないか。これが幻想小説というものか。理想郷における差別について書かれているな。どれ、その世界では差別や不平等が法によって禁じられている。
見た目や生まれを理由に不公平を課すことは悪徳である。その合意が民と国家の間に成り立っているのだ。おお、なんて世界だ。この国じゃ向こう500年は叶いそうもない理想だな。だがそういう理想が全ての民を幸福にするのか。拙者には疑問だ。多様性を認めることは個人差を認めるということ。つまりどうしても強者や弱者が現れる。不平等の全くない自由競争だからこそ弱者がすりつぶされることもあるはずだ。結局誰もが幸せになれる理想郷を実現するにはどうしたらいいのだろうな。拙者にも覚醒したこの力が己の理想へと導く力だというのなら、いつだって拙者は弱者のために使いたい。たとえ甘いザレ事だと言われてもな。Il se faisait tard, donc nous avons décidé d'aller dormir à l'auberge. Parfait, je vois qu'il ne manque personne. Aujourd'hui, nous explorerons les profondeurs du château. Soyez prudents, car entre Maurice et les monstres, nous n'aurons aucun répit. Si tu penses qu'on n'est pas encore prêt pour ça, on peut s'entraîner d'abord. On a encore du temps pour se préparer si nécessaire. Ah, ben voilà. En effet, je viens à peine de découvrir ces nouveaux pouvoirs. Quoi qu'il en soit, je te laisse seul juge, capitaine. Ouais, c'est moi qui commande. Quête commencée. Oh, ben ça va, on a 12 jours. Impeccable, ça me laisse le temps de faire un tas de choses. Si tant est que j'ai envie. Une mission avec une échéance a commencé. Retrouvez vos alliés à l'impasse du puits. En plus de défier le château, vous pouvez également renforcer votre groupe pendant la période de mission en acceptant des demandes en ville. De toute façon, on a tout intérêt à faire les requêtes parce que bah, la quête, elle est quand même de rang 4. Hein. Elle est tous à quatre pattes. Il y a quelque chose dans ce château. Retrouvons-nous à l'impasse du puits pour enquêter sur le château. Beaucoup de boutiques font des promos aujourd'hui, alors ce serait une bonne idée de faire les magasins. Ouais, tu veux un nouveau sac, c'est ça? Alors... Bon, ça c'est épuisé. Ok, très bien. Est-ce que je veux savoir la météo? Je sens que c'est important, donc oui. Non, j'ai rien compris, mais au moins je connais la météo. Ça, c'est le nombre de requêtes qu'il y a en fait. La flèche, ok. Tiens, d'ailleurs, j'ai un truc à faire ici. Information. Ou alors c'est lié au truc, mais bon. Pas d'importance. Est-ce qu'on peut rentrer avant la nuit? Quoi? On devrait y arriver à midi. Donc ça veut dire que ça me prendrait qu'une journée de faire l'aller-retour là. Taizaichi を離れた外戦者は 小さな農村へ向けて歩みを進めていく。踏みしめる車体の揺れが旅先への期待を高めていく。何しようか。Donc, comme on a déjà lu les deux bouquins, alors, il y a lui qui augmente le courage là juste devant. Je crois que c'est à peu près tout pour le moment. Elle ne me permet pas de up un truc. Très bien. Le courage, je l'ai déjà au rang 2. Bon, idéalement, il faudrait de l'éloquence, mais on a le temps. Hein. Let's go. Quoique. Qu'est-ce qu'il y a d'autre, en fait? Ça, ça montre quoi?
Utiliser la table de cuisine pour préparer de la bouffe, ok. Ah. Une fois que vous aurez préparé tous les plats au moins une fois, vous deviendrez peut-être capable de créer le chef-d'œuvre culinaire ultime. Carrément. Ah, d'accord. Il y a des recettes. Un paquet. Ça, on va peut-être attendre. Mais je pense que ce sera intéressant de le faire quand même à un moment donné. Qu'est-ce qu'il y a d'autre? La cuisine. Je peux voir exactement ce que montre le reste. Ça, ça augmente les PM max, d'accord. Je crois que l'autre, c'est les points de vie max. Si je me trompe pas. C'est ça. Ça, je m'en fous un peu. Vous connaissez mon point de vue, je l'ai dit l'autre jour. Donc on va monter le courage. Tu penses peut-être que je m'avance en disant cela, mais à l'avenir, j'aimerais vivre loin de mon épée quand tout sera terminé. J'aime l'idée d'un monde où les monstres et la violence aveugle n'existent pas, où rien ne nous est arraché de force. C'est pourquoi un jour, j'aimerais redonner à ma ville en ruine sa splendeur d'antan, et pas seulement la mienne, toutes les villes en ruine. Non. Qu'en est-il de tes projets? Tu sais ce que tu voudras faire après tout ça? Je t'ai raconté mon histoire, alors à toi de me dire la tienne. Je crois que j'aurais bien envie de voyager. Aller là où le vent te mène, j'imagine. C'est vrai que c'est un joli projet. Je dois devenir plus fort. Même si le village est reconstruit, ça ne sert à rien s'il est à nouveau attaqué par des monstres. Je veux être assez fort pour débarrasser le pays de tous les monstres. Je ne peux pas laisser ce pays aux mains d'une armée mollassonne et d'un général incompétent. Tout ce qu'ils sont capables de faire, c'est d'éliminer les faibles qui s'opposent à eux. Tout comme Louis, ils n'ont aucun désir de protéger leur peuple. C'est notre combat. Certes, mais quand je vois l'état de l'armée, je suis encore plus fier de t'avoir pour capitaine. Je ne suis qu'un homme à qui l'on a permis de te suivre dans ta mission. C'est tout à fait normal que tu sois aux commandes puisque tu es déterminé à être en première ligne. Non. Mais honnêtement, il m'arrive parfois de t'envier. Tu agis sans jamais hésiter. D'où tires-tu un tel courage? Ça m'arrive d'hésiter, moi aussi. Je vois, mais tu sais, le fait que tu ne te laisses pas envahir par le stress comme ça peut m'arriver, est la raison pour laquelle le rôle de capitaine te sied à ravir. Quelle que soit la situation, tu as toute ma confiance, et je compterai sur toi dans les combats à venir. En fin de compte, le choix du roi sera déterminé par la manière dont ceux qui choisissent envisagent la justice. Ils sont libres de choisir, mais il en va de même pour l'élu. Je me demande qui ce sera, en fin de compte. Enfin bon, cette épée brille comme si elle sortait de la forge. Finissons-en.一行がやってきたのはコメロ村。マルティラの南東に位置ち小さな農村である。穏やかな気候が育む農畜産物は知る人ぞ知る一級品。時が止まったような牧歌的な風景は旅人の心に癒しをもたらす。いつしか郷愁に駆られて足を止める行商人により、村には珍しい品々も集まるようになったと。牧草を噛む動物たちに招かれるように凱旋者は Donc là, si j'ai bien compris, on fait l'aller-retour sans s'y arrêter réellement, quoi. C'est ici? Je m'imaginais ça moins désolé. Ce n'est pas le genre de village qui attire les touristes.
On ne s'y arrête pas, à moins d'y être obligé. Ah bah... Je ne suis pas d'accord. L'air est pur et il n'y a aucun signe d'intrusion d'humain. Que demander de plus? À vrai dire, ce paysage verdoyant me détend tellement que je n'ai même plus envie de lever mon épée. Attends que les titans arrivent. Arrête, troll. Eh, hey, devine quoi, j'ai trouvé la boutique du village. Au fait, tu veux te renseigner sur cet inventeur? Tu sais, le vieil homme en possession de la relique que Neuras cherchait? Pourquoi Neuras n'est pas sorti de l'arpenteur? Ce serait une belle réunion, non? Qui sait? Maintenant que j'y pense, je l'ai entendu murmurer, le vieux croulant est probablement mort. Excusez-moi, on cherche un vieil inventeur. Il n'habiterait pas dans ce village par hasard? Un inventeur? Attendez, Lishkia? Le vieux crouton avec sa patte folle? Qu'un ver titan me croque sur place, jamais je n'aurais cru que quelqu'un viendrait. J'ai le regret de vous informer qu'il est décédé il y a peu. Mais vous le connaissiez, non? C'est oui, tenez, ceci est pour vous. Qu'est-ce que c'est? Un catalyseur? Je n'en ai jamais vu de cette forme. Je ne saurais vous le dire. Allez comprendre comment fonctionne la tête d'un inventeur. Il m'a juste dit de donner ça à la personne qui viendrait demander de ses nouvelles. Il paraît qu'il s'était fait un nom à la capitale, mais il s'est attaché à cet endroit et à la tradition des obsèques célestes. Tant que vous y êtes, prenez ça. C'est quoi cette chose? Je n'ai aucune idée de ce que ça raconte. D'où vient une telle langue? Je n'en ai aucune idée, peut-être que ça parlera à Neuras. Bref, on lui fera part de nos découvertes. Après lui avoir remis ce que j'avais obtenu au village, Neuras est resté silencieux comme perdu dans ses pensées. Ça fait un moment qu'il est comme ça. やっぱそうだ。マジの本物だぜ。まさしく正真正銘の失われ大物だ。微量だが、何かしらの力が辺りの空気に影響してるのか。しかもこの力の反応はマグラとも違えもんだ。すげえぞ。想像以上だ。使い方はさっぱりだが、この電動を応用できれば。 お前さん、俺のために、これ探してくれたのか。ニューラスの力になりたくて。泣かせるじゃねえか。若えのに、大した心がけだ。で、じじいは、まさかと思うが、生きてねえよな。まあね、残念だけど。そうだよな。誰も。 私には勝てねえ。約束は果たしてくれたってわけか。ジジイ、確かに受け取ったぜ。これは何だ？おじいさんの村でもらったのよ。よくわからない文字で書いてあって。うん。ああ、鏡文字を使った暗号だな。 発明を盗まれたくない時なんかに俺もよく使う。そういや、鏡文字を教えてくれたのもあのジジイだったな。ありがとな。感謝するぜ。ありがとうよ。それで新しい発明でも書いてあった？いや、これは失われた遺物の研究だ。 物が他にもないか探してたのか。また違った暗号だ。場所も当たりもつけてたのか。足がなくて池じまいだったみてえだな。なあ、折り入って頼みがある。他の失われた遺物も探してくれないか。ジジイは他の遺物のありかを掴んでたらしい。 この日記にはまだ7個書かれてる。それ全部この目で拝んでみてえんだ。旅のついでに頼む。あ、任せろ。ありがてえ。おめえらの旅、俺が支えるぜ。D'accord, c'est plus doublé. Quelle perte de temps. Je vais l'analyser et voir si je peux en tirer quelque chose d'utile pour notre voyage. Je ressens la passion de Neuras envers les reliques ainsi que sa foi en moi.
Voilà ce qu'on voulait obtenir. Mine de rien, il en reste plus beaucoup à débloquer, hein. Pas d'échéance. Ok. Je dois retrouver les reliques convoitées par Neuras, évidemment. Je dois chercher des indices dans le carnet qu'elle conserve sur un pilier de la salle des moteurs. Bon, je présume que c'est pour faire monter son lien. Du coup, ça va nous prendre du temps, mais ça va aussi avancer cette quête. Ah, on dirait que Gallica peut détecter les reliques. Je ferais mieux de fouiller la zone si elle m'indique la présence d'une relique à proximité. D'accord. Gallica vous dira parfois qu'elle détecte une relique lorsque vous êtes à l'entrée d'un donjon. Ne manquez pas de la rechercher lorsque vous en explorez l'intérieur. Ce village reste fidèle à lui-même, calme et paisible. C'est ce qui fait son charme, non? C'est vrai, profitons-en pour nous étirer les ailes, d'accord? Puisqu'on est là, allons faire un tour à la boutique. Au fait, on t'a demandé d'acheter des œufs de pigeon voyageur, n'est-ce pas? Je me demande si on en trouve ici. Bah, c'est sûr, hein. Si on peut même acheter des pilules. Bah évidemment, on les prend toutes, hein. Fontaine de Jouvence. Utilisez-la pendant le bain pour augmenter l'agilité du protagoniste de 2. Ah. D'accord. Ça c'est fait. Ça je pense. Pendant le bain. Bon, faudra trouver où c'est, mais à mon avis, il vaut mieux les acheter, hein. En tout cas, quelques-unes. Je sais pas si on pourra en avoir ailleurs. Qui sont complètement éclatés. Yes. On peut les vendre, quoi. Yes. Yes. Même si ça rapporte pas des masses, c'est toujours ça de prix, et surtout ça fait un peu le ménage là-dedans. Bon, cela c'est un peu plus compliqué, mais... Je me fie surtout au prix finalement.
Évite maladie, ça peut être utile. Dans le doute, pour le moment, je le garde. Voilà, on verra. On a fait ce qu'on avait à faire ici. C'est quoi la suite du programme ? Alors je sais pas, retournons là-bas, ça veut dire retourner en ville. Ouais. Ah bah voilà. Tu vas utiliser la magie de téléportation. Dans ce cas, allons-y, Alonso.